phooj ywg. Hnub no ces 40 kauv ces tos nco ces kauv tsis tso tuam yas nkag tsev muab kawg tau tus kauv no. Nej saib lawm, cov neeg tuaj saib kauv ces coob npaum no lawm. Niag maum yog. Hmoob os Hmoob, ua li cas es kuv xav hais tias tus kauv ntawm no nws ntshai dhau lawm, nws twb khiav los rau hauv nej lub tsev kom nej pab los khiav nkaum los ua li cas nej tseem muab nws khi li no thiab? Es thaum nws quaj nrov nrov ntshe nws twb hais kom nej pab nws, hais tias nej pab kuv, txhob muab kuv khi li no es tso kuv mus los nej tsis paub li. Nej rau rau tsis muab nws pav, tseem muab rab pas khi nws li no thiab. Nej sim xav hais tias thaum nej mus rau ib lub teb chaws txawv txawv es luag muab nej khi li no, luag hais tias nej yog ib tug tsiaj es yuav muab nej tua noj, nej puas ntshai a? Es yog hais tias nej tsis tau muab nws tua noj no ces muab nws tso mus, tsam ib ntsis muaj teeb meem rau nej tsev neeg, tsam ib ntsis muaj teeb meem rau nej lub zos ntawm ko. Kuv xav tias nej txhob ua li no rau nws na, yog nej tsis tau muab nws tua noj no ces muab nws tso mus. Kuv thov nej thiab, muab nws tso mus. Nws twb ntshai ntshai los thov kom nej pab los cas nej tseem ua li ko rau nws thiab, nws ntshai dhau li lawm. Yog hais tias nej tsis tau muab nws noj ces muab thov tso nws mus na.